Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i polecanymi Tobie. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica czwarta, droga krzyżowa Pana Jezusa, niesienia krzyża. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i polecanymi Tobie. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Tajemnica piąta. Śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez zmazy pierworodnej poczęta, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i polecanymi Tobie. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Jeśli cudów szukasz, idź do Antoniego, wszelkich łask do wody odbierzesz od niego. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo do życia wracają. Za jego przyczyną chorzy zdrowo wstają, z rąk i nóg pojmanych okowy spadają. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo do życia wracają. Kalecy się cieszą ciało uzdrowieniem, zguby się wracają za ufnym westchnieniem. Morze się ucisza, czarty uciekają. W każdej on potrzebie pomoże, pocieszy i w każdym nieszczęściu na ratunek śpieszy. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo do życia wracają. Tak wszyscy od Niego ratunek odnoszą i z padewczykami sławę Jego głoszą. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo do życia wracają. Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, chwała za tę władzę daną Antoniemu. Morze się ucisza, czarty uciekają.
do życia wracają. Święty Antoni Padewski, przyjacielu serdeczny dzieciątka Jezus, sługo Matki Niepokalanej, módl się za nami. Wierny sługo świętego Franciszka, mężu świętej modlitwy, perlo ubóstwa, lilio czystości, obrazie posłuszeństwa, miłośniku życia ukrytego, gardzący chwałą ziemską, wzorze miłości Bożej, kapłanie według serca Bożego, apostole dusz ludzkich, nauczycielu prawdy, potężny kaznodziejo Ewangelii, nawracających grzeszników, aniele pokoju, odnowicielu dobrych obyczajów, opiekunie uciśnionych, postrachu złych duchów, przewracający rzeczy zgubione, chwalebny cudotwórco, święty całego świata, drogi u Boga nasz pośredniku, módl się za nami, święty Antoni, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, niech pomoże ludowi Twojemu nabożna i ustawiczna modlitwa przezacnego wyznawcy Twojego Antoniego, a jego wstawiennictwo niech nas uczyni godnymi Twojej łaski przez Chrystusa, Pana naszego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Się do Ciebie uciekamy. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z Wami wszystkimi i z Duchem Twoim. Ogromnie się weselę w Panu, dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przeodział w szaty zbawienia i okrył mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty. Tymi słowami antyfony na wejście rozpoczynamy nasz udział w liturgii mszy świętej, na której serdecznie wszystkich Was witam, bracia i siostry, w uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Bóg, wybrawszy od wieków Maryję na matkę swojego Syna,
zachował ją od wszelkiej zmazy grzechu i obdarzył pełnią łaski. Dzięki temu Maryja stała się godnym przybytkiem wcielonego Słowa. Dziękując Bogu za wyjątkowy przywilej udzielony Maryi, wypraszamy sobie łaskę do zwalczania grzechu. Święto niepokalanego poczęcia obchodzono na wschodzie już w VIII wieku. W wieku IX przeszło ono na zachód. U nas przyjęło się w wieku XIV. 8 grudnia 1854 roku papież Pius IX ściśle określił i podał do wierzenia prawdę o niepokalanym poczęciu Najświętszej Dziewicy jako dogmat wiary katolickiej. Uwielbiając Boga za wstawiennictwo Matki Najświętszej Niepokalanej, zanośmy z głęboką wiarą nasze modlitwy przed tron Boży. Ja tą Najświętszą ofiarę składam, wypraszając życie wieczne w Królestwie Niebieskim dla świętej pamięci Pawlukiewicz Wandy w pierwszą rocznicę od jej śmierci. Abyśmy godnie, z czystym sercem mogli złożyć tą Najświętszą ofiarę, uczestniczyć we mszy świętej, przeprośmy teraz Boga za wszystkie nasze grzechy i słabości. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gladzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowałeś się od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги Буття. Коли ж Адам з'їв з дерева, покликав пан Бог Адама і сказав йому: «Де ти?» І он отказав: «Я почув голос твой у раї і сполохався, бо голий я, і сховався».
Сказаў Бог: «Хто сказаў табе, што ты голы? Можа, еў ты з дрэва, з якога я забараніў табе есці?» Адам сказаў: «Жанчына, якую ты даў мне, яна дала мне, і я еў». І сказаў Пан Бог жанчыне: «Чаму ты гэта зрабіла?» Яна сказала: «Змей падмануў мяне, і ела я». Тады сказаў Пан Бог змею: «За тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі і паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці праз усе дні жыцця свайго. Устанаўлю варожасць паміж табою і паміж жанчынаю, і паміж патомствам тваім і паміж яе патомствам. Яно сатрэ табе галаву, а ты сатрэш яго пяту». І назваў Адам жонку сваю Евай, бо яна маці ўсіх жывых. Гэта Слова Божие. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Pan okazał swoje zbawienie, na oczach pogan objawił swoją sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wolaj z radości na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, які благословил нас у Христе усяким духовным благословением на небесах, бо Он выбрал нас у Им перед створением свету, каб мы были святыми и беззаганными перед Им у любови. И Он предвызначил нас для усыновления праз Иисуса Христа, паводле уподобания своей воли, дзеля хвалы своей прославленной ласки, якою Ён надарыў нас ва ўмілаваным. У ім мы стали удзельниками, будучи предвызначенными адпаведна задуме того, хто здзяйсняе ўсё паводле намеру волі сваёй, каб мы, якія раней спадзяваліся на Христа, былі на пахвалу ягонай славы. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты меж женщинами. Аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час Бог послав анёла Габріеля у город Галілейський, який називався Назарет, до дєви, зарученої з мужем по імені Юзеф з дому Давіда, а ім'я дєви Мария. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне.
І сказав їй аньол: «Не бойся, Мария, бо знайшла ти ласку у Пана, і ось зачнеш во улонні своїм і народиш сина, і даси йому ім'я Єзус. І он буде великий, буде названий Сином Найвищейшого, і дасть йому Пан Бог трон Давіда, батьки Ягоного, і володарить буде над домом Якуба вічно, і володарство його не буде конца». А Мария сказала аньолу: «Як станеться гэта, коли я мужа не ведаю?» Аньол сказав їй отказ: «Дух Святий сидя на тебе, і моц Найвищейшого ахине тебе, тому і народжене святое буде названо Сином Божим. Вось Елжбета, своячка твоя, і вона зачала сина у старості своєї, і єсть уже на 6-м місяці тая, якую називали безплодною, бо для Бога нема нічого немагчимого». Тады Мария сказала: «Вось я, слуга Пана, нехай мне станеться поводле Твоего слова». І одійшов ад яе аньол. Гэта слово Пана, хвала Тобі, Христе. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою. Мілованая ў Христе Пану, асаблівым чынам сённяшнюю урачыстасць звяртаем увагу на гэтыя словы. І менавіта так, як заўважылі, можа, так як штодня, але таксама і перад святой імшой, молячыся на святым ружанцы, колькі раз мы паўтарылі гэтыя словы. Колькі раз мы усхвалілі Бога праз заступніцтва Марыі. «Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты між жанчынами, благословленный плод улоння Твоего, Иисус». Браты и сестры, великая урочистость, великая правда веры, догмат, які даў нам да верования у 1854 году Святый Отец. І гэта правда, якую мы вызнаем, гэта правда, якую мы пацвярджаем сваёй верай, якую прымаем. Застанаўляючыся над гэтым момантам, вядома, саму глыбіню гэтай правды веры, можа зразумець толькі сам той, хто гэтай ласкай адарыў Найсвяцейшую Панну Марыю, Господь. Браты і сёстры, а мы, разважаючы менавіта над гэтай справай, усведамляем такую праўду, што Сын Божы, Езус Христос, наш Збаўца, наш Адкупитель, наш настаўнік, родзячыся сюды на зямлю, напэўна, павінен быў мець дастойнае месца зачаття, дастойнае месца пачатку свайго жыцця ва ўлонні Марыі. Марыі, якая павінна была быць без граху, што і прадуглядзеў сам Бог. Прыгатаваў гэта чыстае месца для свайго сына. Без граху, без змаршкі граху, без ценю граху, але у поўнай чысціні, у найсвяцейшым месцы, якога не дакрануўся грэх першародны, ад чаго пазбавіў Господь Найсвяцейшую Панну Марыю. І гэты дзень мы усхваляем Бога за гэты дар, за Панну Марыю. Гэты дзень, калі ва ўлонні, сёння ва ўлонні святой Анны, маці Найсвяцейшай Панны Марыі, распачалося біць сэрца менавіта Багародзіцы, чыстай і без заганы. Бог захаваў яе ад граху, прадвызначыў ужо перад стварэннем да задання, да місіі, якую павінна была споўніць. Браты і сёстры, бачым эту місію, калі у сённяшнім Евангеліі асабліва, калі арханёл прыходзіць да Марыі, гаворыць
но прыпамінае ёй, адкрывае вочы на гэты дар, які Бог ёй даў. Вітай, поўная ласкі, ты поўная ласкі. Ты поўная ласкі, і ва ўлоні тваім будзе зачатае жыццё Духам Святым, збаўца свету Езус Христус. Так разважаючы, можна зразумець і так запытацца, ці Марыя магла адказацца. Яна была прадназначаная да гэтай місіі, да гэтага задання быць Маці Божай, ужо зачатая была без першароднага граху. Ці яна магла адказацца? Напэўна, магла. Напэўна, магла. Але, разумеючы, адчуваючы прысутнасць Богу, адказвае: няхай станецца паводле твайго слова. Згаджаюся на гэту місію. Прымаю гэтае заданне. Браты і сёстры, і бачам гэты момант, што Марыя, поўная ласкі, адкрытая на ўсе дары Божыя, для нас павінна быць гэтым прыкладам і разуменнем таго, што перад стварэннем Бог закладае таксама ў кожнага чалавека заданне, місію, пакліканне. Ці мы ад гэтай місіі можам адказацца? Можам. Галоўнай місіяй, якую закладае ў нас Гасподзь, гэта дайсці да збаўлення. Галоўным заданнем, якое закладае ў кожнага з нас пры стварэнні чалавека Гасподзь, гэта святасць, дайсці да святасці. Ці чалавек можа адказацца ад гэтай місіі, ад гэтага задання? Можа. І бачым, колькі людзей адмаўляецца ад гэтай місіі, ад гэтага задання. Праз грэх, праз нежаданне, праз неверу, праз адказ, негатыўны адказ Богу. Не, Божа, не твая воля хай станецца, але я буду ўсё рабіць, каб мая воля сталася. Чалавек заслеплены, чалавек, які не разумее сапраўды сваёй сутнасці тут, праз гэты кароткі час на зямлі. Браты і сёстры, гэтым момантам, гэтым прыкладам для кожнага з нас з'яўляецца Марыя, каб мы заўсёды, разумеючы гэтае заданне, разважаючы словы Божыя ў сваім сэрцы, каб мы заўсёды за яе прыкладам адказвалі Богу: так, Божа, няхай станецца паводле твайго слова. І заўважце, якая любоў Бога да чалавека. Ужо ад самага пачатку, разважаючы сёння над першым чытаннем, калі чуем пра гэты першародны грэх. Першародны грэх, які, так скажам, дзякуючы Адаму і Еве, дакрануўся да ўсёй людскасці, дакрануўся да ўсяго чалавецтва, апроч Марыі. Бо Бог, звяртаючы ўвагу на гэтых людзей, якія здрадзілі Пану Богу, якія адмовілі паслухмянасці свайму Створцы, зграшылі, адышлі, закрылі сабе дарогу да Бога, закрылі сабе дарогу да збаўлення. І бачачы на гэта, так па-людску разважаючы, Гасподзь сабе думае: трэба нешта з гэтым рабіць, бо гэта маё стварэнне. І ў гэтай безгранічнай міласэрнасці, безгранічнай любові з'яўляецца тая, якая без граху зачатая, родзіць Езуса Хрыста, які гэты грэх першародны, які гэты грэх першародны нішчыць, выдаляе, змывае сваёй ласкай. Поэтому, браты і сёстры, удзельнічаючы ў гэтай урачыстасці, праслаўляючы Бога за Яго провід, за Яго міласэрнасць, за Яго любоў да кожнага чалавека, няхай кожны з нас, па прыкладу Найсвяцейшай Панны Марыі, без граху зачатай, найчышчай,
гэтай зоркі ранішняй, гэтага рассвету жыцця. Няхай кожны з нас стараецца таксама быць такім жа чалавекам, наколькі зможа, наколькі патрапіць, наколькі зразумее. Заўсёды у розных жыццёвых абставінах, у розных жыццёвых сітуацыях, так як Марыя, можа са страхам, можа з незразуменнем, але з глыбокай верай і адкрытасцю і даверам Господу гаворыць гэтыя словы для пасланніка. Не мая, але Твая воля няхай станецца. Браты і сёстры, няхай гэтыя словы гучаць у нашых сэрцах як мага часцей, каб мы маглі у розных сітуацыях, якія нас спатыкаюць у жыцці, гэтыя словы прагаворваць, разумеючы сапраўды, што так як Марыя, якая да канца даверылася, якая да канца споўніла сваю місію, сваё заданне, атрымала ад Бога гэтую падзяку, што Гасподзь яе забраў да сябе з душой і целам. Таксама, калі мы будзем спаўняць тое, што Гасподзь Бог нам гаворыць, да чаго заклікае, да чаго кліча, таксама можам мець пэўнасць, што не застанемся без увагі і не застанемся ад удзячнасці са стараны нашага Створцы Бога Айца. Няхай кожны з нас з глыбокай верай, адвагай трывае ў разуменні гэтай праўды і як мага лепш спаўняе волю Божую у сваім жыцці. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został męczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jako znajmie Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Праз заступніцтва Христовай Маці, якую Бог адарыў асаблівай прывілеяй і захаваў да ўсялякай заганы першароднага граху, молімся аб патрэбных ласках для ўсяго Касцёла і свету. Молімся за ўвесь Касцёл, каб ён захаваў сваю беззаганнасць Христовай абранніцы. Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны абуджалі ў людскіх сэрцах любоў да Хрыста і Яго беззаганнай Маці. Цябе просім. Молімся за тых, хто дзеля Хрыста жыве ў чыстасці, каб іх жыццё было дзейсным знакам Божага валадарства. Цябе просім. Молімся за дзяцей і моладзь, каб Марыя ахоўвала іх душы ад уплываў дэмаралізацыі і бязвер'я. Цябе просім. Молімся за цяжарных жанчын, каб яны атрымалі належную апеку і спадзяваліся на Божую дапамогу. Цябе просім. Молімся аб жыццё вечнае ў валадарстве нябесным для святой памяці Паўлюкевіч Ванды ў першую гадавіну пасля яе смерці. Цябе просім.
Молимся за нас, тут присутних, каб ми праз навертання серця і покаяння імкнулися до поєднання з Христом. Тебе просим. Всемогутний, вічний Боже, Ти заховав Маті Свого Сина від загани граху. Вислухай наші молитви і учини, каб ми не прив'язувалися до земних добротів і могли завсюди жити у Твоїй ласці. Праз Христа, Пана нашого. Cóż Ci, Jezu, damy za Twych łask strumienie, serca Ci składamy, korne dziękczynienie. Panie nasz, sławiony jesteś, Panie Wszechświata, dzięki Bogu, utrzymaliśmy Cię po prostu, dzięki pracy i pracy. Przynosi ustawę, sklepem życia, błogosławiony jesteś, Boże, teraz. Panie nasz, dzięki Tobie wolności przyszliśmy i administracyjną i naszą pracę ludzką. Tobie już musimy stać się prawosławiem. Błogosławiony jesteś Boże, teraz i na wieki. Przyjmij z Panie stojący przed Tobą. Oraz jest zaczęło nasze ofiary dla Ciebie. Módlcie się, aby moją i Waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, przyjmij zbawienną ofiarę, którą Ci składamy w uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Wyznajemy, że Twoja uprzedzająca laska zachowała ją od wszelkiej zmazy. Za jej wstawiennictwem uwolni nas od wszelkich grzechów przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami i z duchem Twoim, w górę serca wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. Ty zachowałeś Najświętszą Maryję Pannę od zmazy grzechu pierworodnego i obdarzyłeś pełnią łaski, aby ją przygotować na godną Matkę Twojego Syna. Ona jest wizerunkiem Kościoła, niepokolanej i jaśniejącej pięknością oblubienicy Chrystusa. Maryja, Najczystsza Dziewica, wydała na świat Syna, który jako baranek bez skazy zgładził nasze grzechy. Wybrana ze wszystkich wyprasza laskę Twojemu ludowi i jest dla niego wzorem świętości. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy dzień, w którym została poczęta bez grzechu pierworodnego Najświętsza Maryja Panna, wybrana na Matkę Jezusa Chrystusa. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, lamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, Józefem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Pawlukiewicz Wandzie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Janem Pawłem II, ze świętym Antonim i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Bóg nas tak umilował, że zesłał nam swojego Syna jako Zbawiciela. Dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, którego czyny będzie przychodzić, niech napomni naszego życia i życia. Który gladzisz grzechy świata, obdasz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy. wielki cud Bóg uczynił, gdy chleb ciało swe przemienił, gdy chleb ciało swe przemienił, a nam pożywać zostawił. Przez to zbawił. Módlmy się. Panie nasz Boże, niech przyjęty przez nas sakrament uleczy nas z ran zadanych przez grzech pierworodny, od którego zachowałeś Najświętszą Maryję Pannę, przez przewili niepokalanego poczęcia,
przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zaglady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam przeznaczyłeś. Amen. Dziękuję serdecznie wszystkim za dar wspólnej modlitwy w tej mszy świętej. Życzę wszystkim dobrego dnia dzisiejszego, a także dobrego, pobożnego, owocnego przeżywania czasu Adwentu. Przyjmijcie teraz wiarą błogosławieństwo Boże. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.